Commence. Assalamu alaikum. Marahaba mendji, majournaliste watukufu wahe she isiwa sha Ndzuwani, pour répondre l'invitation. Naitsaha, juste pour m'exprimer. Vraiment, ye question des élections zinu. Kanga mdjorenga constitue deux points. Handani ndo weleza pourquoi Maître Mzimba nge candidat harumwa ze présidentielles zinu. Ya pvili, nambe ngamlindo hindri djawabu lahe maraya wahe ntsi ya Komori. Kwezi maraya wa Komori, ngaridjuwa uka ngasina muda pvanu ye ntsi indjiya harumwa maesha madziro. Maesha madziro yahusu handani ndo wanadamu. Harumwa umkao wa wanadamu. Ya pvili ndo husu ye sharia sha ntsi yahatru. Wanadamu leo kwatsu enshi ha amani. Ni apvo kapvatsi nkodo. Sha nde mishangazo mindji iliyo harumwa hutwa prison haina wakati yaho wanadamu. Ntsina uredjeyi ye madzina yaho wandru wafungwao. Leo tsi handani maraya nidjitamku harumwa ze taabu zihusu wanadamu walo prison. Baadhwi ya wanadamu walo prison mi avocat wahao. Baadhwi mi tsi avocat wahao. Sha, wendji wo mtsaha, haila uka mi nde bâtonnier, ani nde mhuu wahe mavoka. Beke mi tsi avocat wahao ndjiye ezi affaire zahao ili niwarongolee. Harumwa ye point iyo tsizifanya nkado zindji, haukaya tsi ndo tunda tsihundru ka ngapvo wandru wafungwa ha ndziya itso za haki. Tsidjeleza, tsitowa déclaration, wakati unu hapvasa bientôt ngidjo uka mwaha, wakati wendji kaudjuwa ka ngidjo uka candidat, kabla ka vote. Sha, ha bahati ndjema ye déclaration yo irengwa neze chancellerie zo pvondze. Randzi ema Union Européenne, Nations Unies, ne Union Africaine, haukaya tsikaweleza ka député Ibrahim Mohamed Sidi, na président Sambi, na député Dossar, wo ndo wararu handani nadji exprimer, ezifungo neze taabu za mahakama ulo nizo kazidja stahiki. Ntsina uredjeyi hamwe izo nahamba. Wandru piya ngwadjuwa izo naeleza. Sha ilo intéressant, ndo hambiya mavoka piya wado rongowa, hauka leo, yo ndo yatsongeza, ye mahakama, no wandru wa sharia wendji harumwa ye duniya, wademande ya ukaya ngiladhimu président Sambi yatolwa, hata ye commission yahe droits de l'homme yahe Union Africaine, wadji inspiré ne déclaration nafanya, ya ukaya ngiladhimu yatolwa, hadu tsena ya indemnisewa, mwishiya juzi ye avocat wahe hazamba, hazieleza. Yo ngenusa ukaya inu ndrongoo yanikaza hakuu, ezi habari zahe sharia, neze haki za mwanadamu. Upande wahe sharia ngiyo grave halisi. Ngiyo grave haukaya ntsi itsohenda harumwa misindji ya kweli ya kisharia, itsokana problème. Ntsi ikao wandru tsodjuwa pvo tasi, wambilwa ukaya sharia shibadili. Izo nde zahundra ye ntsi yahatru harumwa ze affaire zahe ujimlifu wahe sharia, sha udisa eze institutions, na mlondo ze institutions. Ka ze institutions zatru zika zikantsi harumwa mishindji ya Fomboni. Ye mishindji ya Fomboni heli yadisiwa, yamenya ye tournante, yamenya inu ya mlaude autonomie des îles, omdjikao wahe masiwa, itriya ntsi harumwa udziro. Na indrongo ye sirikali itsohelewa. Karina udjuwa rambe ka ngapvo Komori, eka kapvatsi masiwa ya Komori. Emana pvalo Komori, ndapvo pvalo Ngazidja, pvalo Mwali, pvalo Ndzuwani, emaudu kamwe ngapvandze, pvake Maore. Ye Komori, tsi nde biro ya Beit Salam, yakantsi wandru 10. Ye Komori nde maraiya waenshio harumwa ye masiwa yahatru. Na wao ndawo warelwa dingoni. Yo nde mana uka leo, ye décision ya handani ya urenga. Tsi ndani ya udjwamba ukaya ngaridjoka unika Ndzuwani 2021. Hau maha 5, hau maha 10. Yo ritsahao handani, ndo uredjeza eze accords za Fomboni. Kapvatsi namna ya hwenda, yeka ze accords za Fomboni kazidjaredjeziwa heli ya ladhimu. Wandru waredjeza wo mkontsi wahe masiwa harumwa inu rambao nde autonomie. Sisi ngarengao ye engagement ya ukaya ezi accords de Fomboni ngandzao ziredjei harumwa entsi yahatru, harumwa ye premiers 6 mois ridjo votewa harumwa entsi. Karitsulinda maha na maha. Ngandzao ye confiance ya wa Komori, ne mastehi yahe ya wa Komori, yaredjei hayi immédiatement, harumwa ze vote zidjo uhisa, harumwa mwezi wa mars na avril. Yo nde idjo utsongeza wa Komori wandise wangalia zindrwadji. Ndeka ndo waredjeze confiance. Ye point ya pvili, ndo usubutu rionese ukaya eshangamizao entsi yahatru miongoni mwa izo, ndo upvamuo wahe sirikali ya ukaya haina shirika litro mali harumwa ntsi, ngesungo tsalikila sirikali haudja. Lenu ilu ha kizungu ngamlio monopole d'État. Monopole d'État inu sumu. Hauka haina wakati, ize sirikali zakantsi eya nkiba yahe ntsi, ya uka pvatsike mwanadamu yaluna ruhusa ya ukomeya shitro mali harumwa entsi, sha hawotshe ndo wandru wa sirikali, kapvatsi namna ya hwenda usoni, kapvatsi. Yo nde mana ya uka ngandzao rirenge modèle waheze ntsi za Maurice. Maurice wafanya. Maurice, harumwa namna zindji wafanya, sha wabuwa eya nkiba, ili ye maraiya, no wandru wo pvondze, wandjiye, washindane harumwa utadjiri, washindane harumwa mkaondo. Emana izo hindri? Emana ya ubuwa ya nkiba, ndo uka wandru kwadjuwa na chômage yahe ma jeunes, eke ya nkiba isasanyiwa. Wandru kwadjuwana no bure waho shababi, eka kapvatsi mashindano ya nkiba. Kapvatsi modèle ndzima harumwa dunia ya ntsi yashinda yawana no ulemevu wa hazi harumwa nkiba ifonctionner hama ma communiste. Ngamdjo uona ka kapvatsi ntsi communiste duniani. Hama nde Chine, sha wabuwa eya nkiba hauka waelewa ukaya yeka wasasanya haini secteur ya activité ya nkiba ngetsunguka sirikali, waelewa uka kono paro kamsoni. Yo nde mana ukaya wandru wa shahada yawo ya uka ngwadjo uka ufanya émergence harumwa nkiba isasanyiwa ilo na mndru mdzima ukodeni. Na waronese ye émergence yafanyishiha harumwa ntsi ndzima duniani, ikao ze neema zahe ntsi iyo zitso zingarwa, ni président no wandzani wahe. Zo twabiya ikao, tsi ndo uka nge kadamizao wanadamu, sha nge kadamizao ye ntsi jimla. Nge bayao ze nafasi za uka ye ntsi yahatru isteyilwa harumwa nkiba. Sha iyo CENA nde itsongezao pvandjiwo widzi. Hauka hani wakati ya nkiba, mndru mdzima nde wirumwa, nde udécider ye directeur yandjiye hau yalawe. Yapvo kapvatsi espoir ya uka harumwa entsi iyo ngapvo namna ya ukando, hama nde namna ze ntsi majirani waliyo. Sha izo piya kwezi. Eka ramba ngaribwao ya nkiba, yapvo ngandzo rikane na sharia sha nkiba. Haukaya pvetsina sharia sha nkiba, pvetsina sharia sha kweli yonesao uka ye ntsi inu wandru wadjuwa hwenda wafanya hazi, wastehilwa. Watajiri hapvo watajiri. Iyo iko tsongeza izo piya, ndeka ngapvo inu mlo ya droit des affaires. Cadre juridique, yaani, mkontsi ikao, haina mndru ngudjisante uka harumwa entsi inu, inu ntsi ya ukantsi, inu ntsi ya uyenshi, inu ntsi ya utajiriha, inu ntsi ya ubaliya mali, wandru wandjiye. Donc, wo mbuo wahe ya nkiba, ngandzao idungane, wo mbuo wahe ipvendza, hama nde ze ntsi piya, na inu mlo sécurité juridique. Iyo nde point ya pvili. Point ya raru, karina udjuwa rambe ukaya ngarandzo rimoderniser entsi yahatru, ribuliye maraya wende ndo, yeka ze ndrongoo piya zitsobaki harumwa wo mdji wa Moroni. Hama nde situation rilo nayo leo. Ridiwaza ukaya emasiwa yahatru, haina isiwa ngiyo na mba inu ya mlao inu ya kizungu spécificité. Ani ngiyo na uyuko djofanya. Ngiyo na ila tsena e nature ya wanika. Izo piya, ze sirikali zipvirao, kazitsu exploiter. Amdongo mfano. Ndrongoo wono. Uka, eka ngwandzo utajirishe she isiwa sha Mwali, isiwa ikao haina mndru ya pashiya, yende harumwa yentsi ya Seychelles. Ya una Seychelles ili ya kantsi. Bahi kapvatsi tafauti tsoka yontsi, hama nde she isiwa shahatru sha Mwali. Yapvo mndru amba ngufanya. Yapvo ngiladhimu rambe ukaya Mwali, inu nde avenir touristique yahe ntsi. Inu nde capitale touristique haukaya ze neema za kitourisme zilio harumwa Mwali, kazitsi Ndzuwani, kazitsi Maore, kazitsi Ngazidja. Yapvo ika redjiya rumbisa ye Mwali harumwa ye tourisme, ngarumbisao haukaya ngarihontsi u Mwali uka nde capitale ya Komori harumwa ye tourisme. Idjo ruhusu ya uka haina Mkomori yalemewa hazini, no wadjeni wandzo wa visiter mahala udjisao, sha ngwadjihundrao Mwali. Emana naeleza wanama uka karina udjo fonctionner harumwa entsi inu, eka karitsina capitale économique. Hau eka ngarifanyao fusion na confusion ya économie na politique. Ye capitale économique lazima ike ntsi Ndzuwani. Hamana hindri? Hamana ukao, eze ntsi zitajirihao ngaonesao ukaya ankiba inu mlo combinaison ya facteur mbili, yaani mtsanganyo wa ndrongoo mbili. Nde jitihadi ya ufanya hazi na mali. Eka ndo angaliya wo uhususiya wa entsi yahatru, ngariona uka harumwa emasiwa yahatru Ndzuwani, ndo mahala ulo inu ya mlo de main d'œuvre. Kuna udja uhantsi ankiba, mahala utsi wanadamu wadjo uka ufanya hazi. Donc, harumwa entsi yahatru, warenga ye Palme d'Or ya uka uhandza haku ufanya hazi itsoka yontsi, reka hazi za mihono, reka hazi za bureau, ndahini hazi, surtout ya uhusu ankiba, Hayini mkomori mwendza nkili yo wona ka Wandzuwani, wone djitihadi iyo raha nasi Wangazidja, raha nasi Wamaore. Yo nde mana ya uka e capitale économique ya ntsi ya Ndzuwani ngiyo na ye faveur ya uruhusu kari hantsi ya ANPI, nyamlo Agence Nationale pour l'Investissement. Ika wandru wandzo waumbe utadjiri harumwa entsi yahatru, wadje Ndzuwani. Wedja Ndzuwani, Wangazidja wa Mwali ngwadjuwa ndo pvirana pvanu. E avantage hini? E avantage que ngaridjo ruhusu entreprise zidjo kana ze siège social zahayo Ndzuwani. Neka ngapvo siège social za entreprise. Ntsomnikani mfano, eze société zi opéré ho port. Ngizo hazini ho port. Ye main d'œuvre irumihao yapvo nde port ya Ndzuwani, wa Ndzuwani. She siège social yo Moroni. Iyo nge déséquilibré e fonctionnement yahe ankiba. Ye avantage ya ukaya wandru wa mélanger, wandru wa décentraliser. Ye décentralisation yinu ya udubali ya maministre wadja wekantsi, he mwe masiwa we hadisi, ila tsi nde décentralisation. Décentralisation nde ka ngaribaliya wo activité économique, ripveha, ili ya accompagner, ili ya mlao nde autonome. Kapvadji uka autonomie yani mdjikao wa kimwendeso, eka kapvatsi accompagnement ya nkiba. Yo nde mana ya uka, hayina mndru djo kandze ntsi, eka kweli, yapvo ladhima yelewe umuhimu ya ukaya e capitale économique eka Ndzuwani, ngedjo ya ruhusu ye Komori itadjiri. Hayina namna ya upermettre wandru wa décloisonner, ani wandru wabuwe. Ika ngaribuwawo ye ankiba, yapvo ngilazimu ribuwe ne masiwa. Naturellement, e capitale d'ordre général, le namlo shizungu, capitale administrative, nde nkuu, yapvo ngiyo Moroni. Moroni, le siège yaheze chancellerie, ani ndeze représentation diplomatique zilo harumwa entsi. Ye Ngazidja, ye pouvoir du centre ya Moroni, nde irongoleyao yentsi harumwa ze questions internationales. Ye administration générale ngiyo Moroni. Yo ngedjo yatriye ntsi zindji zafanya ze modèle izo, un équilibre, équilibre nkuu, ikao ngedjo ya unganye ye masiwa yo mararu harumwa amani na mastehi, hasibabu Wandzuwani ngwao Ngazidja, Wangazidja ngwao Ndzuwani, Wandzuwani ngwao Mwali, hauka zi activités ngizo décentralisées. Iyo tsi secret. Uka wakati wo ngaritriyawo ye masiwa harumwa compétition. Tsi compétition ya uka ngarandzo tournante au tsi tournante. Sha compétition ya uhonesa ukaya nyinyi ngamdjo udja hunu mfanye hazi ndjema, mtadjiriye. Pvatsu ridje hula ritadjiri, ribuwe masiwa yatru ike ya huwa na we masiwa wontsi pia. Sha pvatsike mouvement unique, hama nde ilio leo. Ye mouvement leo ya hatwari ngiyo grave. Yo kayi mouvement ngiyo baina Mwali na Ndzuwani. Ye mouvement yende Moroni. Moroni ngedjo ika saturé. Saturé, yaani ngenda uye tufeha, wakati ikao, enge wandru waruhusu pvaka activité Mwali na Ndzuwani, wandru pia wadjo lenda Mwali, wandru pia wadjo lenda Ndzuwani, yo ngedjo ya créer nyamlo État-nation. État-nation, ndeka ye maraiya ngwadjo undjia na ulawa harumwa ze espaces nationaux. Iyo yo muhimu. Harumwa équilibre, harumwa stabiliser ye ntsi yahatru. Bo Mngu aipvendza, iyo tsi programme nyangu. Iyo programme itsahao ye masiwa yo mararu. Pvatsina passion. Wakentsi, harumwa ze 90 jours, wandru watwaliye namna ya udécentraliser ze activités izo. Wandru wafanye appel ya hu wananyasi wasoma raha nasi. Harumwa diaspora, hauka ye diaspora ngiyo na wajuzi wa kweli. Waribaliye ye expertise yahawo. Wadje warionese ye namna ridjoka ufanya, ridécentraliser, ili pvake dynamique harumwa entsi yahatru. Ye dernier point, ndo hambia wa Komori. Uka ze vote ndo rafanya zinu. Zinu tsi vote ikao ngado ratowe président, rite président. Hau ngado raharaye opposition, rihantsi président. Zinu vote ndziro halisi. Hauka ze vote zinu, ngazindao za décider ye avenir yahe ntsi yahatru. Ye avenir yaho wanadamu. Sha ketsu nde ya décider ukaya président ndoyi hau tsi ndoyi. Hasibabu hindri? Hasibabu ze mesures ndziro zarengwa ne ntsi yinu. Hususwani zihusu ze problèmes za kisharia. Ne ze problèmes za haki za wanadamu. Ne namna ye tension iliyo harumwa yentsi. Nge ladhimu wandru wafanye ni za ufanya, ike hama idjihadi. Wandru wadirije yentsi yahatru leo, wandru wambie ka basi. Namkentsi. Ye message nifanyao. Ngombe ka ye masiwa mararu ngiyo na ye dhwamana yahe zidjao. Ngone dhwamana zuka udjiri harumwa ye maha 10 zidjao. Na hususwani nde Ndzuwani. She isiwa sha Ndzuwani ngiyo na harumwa ye mihono yahayo ye responsabilité ya uka ye Komori iwe, hau ye Komori ike ntsi ya undjilwa na uroha, ntsi ya kweli. Hauka ze vote zinu, ho mahala ye pouvoir yakantsi idje irenge ze vote, hau ivotewa, wandru pia ngwadjuwa uka Ndzuwani. Ndzuwani. Neke maraiya wa Komori, wa she isiwa sha Ndzuwani, wabuliya yentsi ya leo. Ikantsi ye maha 10 itsahao tsena. Ngamdjo mwambiani uka izo ndrabo tsi maha 10, ngedjo uka mul ana. Ngedjo utsaha twari harumwa entsi. Yo nde maana ya uka leo, ye arbitre wa kweli, harumwa ze vote zinu, tsi Ngazidja, tsi Mwali, hauka ngena population ntsashi. She arbitre wahe ze vote zinu, nde she isiwa sha Ndzuwani ne maraiya wa Ndzuwani. Kapvatsi siri ya ukaya Ngazidja, ye CRC, ne mouvance yinu, kwana ushinda wairenge ne Ngazidja. Mi ngamdjuo ka tsi lawa mwe Mbadjini, mi député wahe Mbadjini, ngamdjuo ka ye CRC kwana ushinda warenge Mbadjini. Ne Mbadjini yo kado mbili yenyu makele. Au kado ndraru. Yapvo hula, yo tsi ndiho yentsi idjoka hukantsi yambe ihundru. Ngamdjuo ka Itsandraya kena urengwa ne mouvance, ne CRC. Na ne Mbude, na ne Mitsamihuli, na ne Hamahame. Izo ngamzambo wa mweshe sho sitwa. Tsidja ngamina ntsu ndraru Ndzuwani, tsidjibiwa ni ambiance ilo mwishe siwa shehe. Ngamrambuo kasunishiwa ma, ilo na mashujaa. Sha mashujaa wendza akili watsotsahila. Wandru wadaza, haka wandru waleme urema mizinga harimwa ye midji. Wandru ngwarawe mizinga ya heze Medina. Sha ngamdjo wambia wa Komori. Ni wa Ngazidja, walo Ngazidja. Ni wa Mwali, ni wa Komori walo harumwa pvondze. Narikane confiance uka ya avenir ngiyo Ndzuwani. Haizo nadisona. Ndzuwani ngwadjofanya hata ye amani iredjei. Ne imani, amani uredjei, ndeka pouvoir inu ikaza kifu. Yapvo kwezi. Ngamdjadresse hakuu ni wanama, makandida. Ni wastehiu. Nirambuwao ye hamu walio nayo harumwa ezi affaire zinu. Ya uka nge ladhimu rirenge haina mesure na disposition ya umbisa wananyasi maraiya wa Ndzuwani, ze voti zahao zisende djaba, ze voti zahao zistehilwa. Wandru wake harumwa ye sécurisation. Na mimi, Maître Mzimba, ngambiyo wanama wa Ndzuwani uka ngamwaniko garantie uka ze voti wadjo unika, CRC na mouvance kwana shida wazirange. Ngaridjo wana kistaarabu, eka zidja za ustaarabu. Ngaridjo wana kinvu, eka idja za nvu. Sha ze voti ridjo unikiwa ni maraiya wa Ndzuwani, ngaridjo kaza hatru. Ngamwandzo ye makandida pia wafanye heliyo. Ze dispositions zirengwa. Wandru wa sécuriser. Sécuriser maraiya, wandru wa sécuriser ze voti. Hasibabu ze ndrongoo nesa nasoma hundru. Kwana urishangaza. Wadja watowa umweleo ze voti, ino mlao nde CEI, wanu wa ku collecter, wa undjiliao ze voti, zikoka harumwa wa mdji mtukufu wa Mirantsi na mdji mtukufu wa Mtsamudu. Ngwandzo wapvohe wa mdji wa Mtsamudu na mdji wa Mirantsi, ze nafasi za huola ze voti heli ladhimu zende. Watowe makesi, wayatsengeze harumwa aéroport ya Wani, ili yake tayari, wadje wafanye ze twabiya mbi wandzo wadje wafanye. Izo kwezi ngaridjo saisir ezi instances pia. Riwambiye ukaya makesi ngandzo yakayo mahali ya kuka. Kana udjuwa leo spécialement, itsambilwa ka ngatolwao Mirantsi, ngatolwao, no, Mtsamudu, wandru wafanye situation spéciale, wandru wadjuwa uka yo manyanganya, yandzo yende yafanyiwa ya. Ha ufupvi kwezi, ngamwambiyo emasiwa yahatru. Wakane espoir. Emasiwa yakane espoir ya ukaya wadjo vuka nezi inu, na ukao wana hawo walo ndani no walo pvondze, kwani ora ntsi ya ntsi yahatru, ngaridjo fanya niza ufanya, ye maha djao yike maha ya amani, ya sharia sha kweli, ya utsongeza ze ntsi zindrwadji, ziristehi, sha tsi kama nde namna rangaliao leo. Mkomori yaonehe mwanadamu. Ritriya nkiba ndrahafu harumwa entsi yahatru. Assalamu alaikum. Marahaba mendji.